bersin juga ada etikanya loh. Banyak orang yang salah langkah pada saat batuk dan bersin. Malah penutup hidung dan mulut menggunakan telapak tangan kosong. Tanpa kita sadari, padahal terdapat banyak kuman yang menyebar dan berpindah ke tangan melalui sentuhan, bahkan saat bersalaman. Bagaimana sih etika batuk dan bersin yang benar? Berikut caranya. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau lengan dalam baju pada saat batuk dan bersin. Lalu, tisu yang telah digunakan jangan dibuang sembarangan ya. Segera buang tisu ke tempat sampah. Lalu, cuci tangan menggunakan sabun dan air bersih atau membersihkan tangan berbasis alkohol. Saat flu, pilek, dan batuk, selalu gunakan masker ya, agar orang lain tidak tertular. Yuk beretika batuk dan bersin yang benar, mulai dari diri sendiri.